Yeah. Maleanga li leo le tātou atua. Tātou whewhaso ai I lona anganga pa ia. Ia, I liu atu I lo I tū tamatau mo lo I tuanga vale, whawhi ai, lo uso. Maia, se o tātou tāpua I atu I le atua. I o tau vivi I atu I le alii, loa ngā ngai, I e vivi I atu I le alii. Au atou te whaatua I alii, po le whanau o tangata, e leo iai se o la tanga, e alu ese lona anganga, e fo I atu I le ele na iei oia. Praise the Lord, O my soul. I will praise the Lord all my life. I will sing praise to my God as long as I live. Blessed are those whose help is in God, whose hope is in the Lord their God. Se o tātou tatalo le anganga pa ia. Praise is a response which is triggered by something that has stuck in the core of a man's soul. We rise in praise to submit our grateful hearts for the love that you continue to minister over our life. O Father God, abide in us through thy Holy Spirit.
this worship. In Jesus, man's best friend, we pray. To ia le loto I le anganga whaanga e tia. Ina ua whaita wina I mātou I loa lofa tausi ma wha maonu tama. Tama. E tō mo I mātou lau pule e ala I loa nganga paia. Ia whaia lea ma whaatonu folau di tapua inga o whai nei. Ia vi ia oe le tama sisi ese. Ono Yesu keriso le li whaola wa mātou talo tuai. Amen. Amen. Suafa manu malolo tātou li whaola Yesu Keriso, e whawhiloai ma whaatalofa tuai le pa ia o lo tātou e kālesia, le sua lau sunga le taitaifono, sunga I tiakono, ta māma tina mātua, se iau o lawa I tupulanga ma tātou whanawiti. O le a tātou pepese ma vivi I le atua, I le pese se lau tolu se fulu ma le valu, se lau tolu se fulu ma le valu le pese o le a tātou pepese ai.
ava mali minga ta wai tu la in whāwano. Anele pa ia le tāpua inga pa ia. Watu le lima le whātalofa. Nei tai au manuia, tai au tutoa, tai au mātango fie. Lei fua mai whanunga le lei. Ia le kālesia, susunga le taitai. Malo lau whai ngā luenga, ta māma tinau lava yalo ma whanau. Whawheloai. Ia e mese le whawhonganga Samoa. Wala I lunga le eo mwhai o na tātou sota iai. Whai tāpo inga I le tua le nei tai au fau. Ia le tua. Ia walo na anga lei. Tau singa le tātou nuu nawa yaso o tōna. Uiana, whengaima. Fufuanga, sa whengai iai wan. Sauninga. Tasi ta mau walau le tua. Ia sa whea ailo tātou nuu. Ia e whaftai le tua le nei tai au fau. Ma o le tātou maftanga. Ia I maota o le li. Ala tulai, tulanga o asisinga pena whenga iai ti akono le nei tai au. Ia lo manuia o tātou matua ui na tua I tātou. Whengai mga aluenga. Whenga iai whilawa inga le mtanga aluenga. Ia lo moli mai alo whanga o tātou matua. Isfoio le au whenga aluenga sunga ia wao. Ia sausteimi o na malanga mai le ala. Tātou wheiloai. Mama tina, whengai mga aluenga. Ia lo iei le lofa mleanga leo le tua. Mama tua foi matina matua I tua ia inga. Ia lo iei le anga leo le tua. Ke onga le tei whono pa ia lau lau. Ia lo mawalunga le anga leo le tua I ta mam tina o lava ialo mwhanau le karesia. I le nei tai fau. O le moli maulea. Usai ma le ngā luenga le nei yaso. Ia lo sunga le teitai. Uwhanga le nei yaso. Ia wale tāpua inga pa ia whaftai. Ua whaafafonga le tātou e kālesia. I ngā luenga mā ea. Whenga Iesu ngai ti akono. E ale a singa o le tātou e kālesia. Ai o maia se o tātou te talo I le atua. Le atua mamanai. Le atua o le ola. Le atua whaamavau. Ma o le atua lama lawa fio na whaia le langi ma le lano langi. Mea uma lama o iai e o lava. E o lava fo I le tangata. Wa tala mai a le langi lo mamalu malo siri ese le li ie. Whaalia foi. E le vānimo nimo. Le mamana au ngā luenga pa ia. Ta mau whaalia le nei tai au fau mātango o fia. Olu whale lau whanau whaatuatua. Ti o mātou no manu atu I lau o fio. A wao lau o fio le toa ai. Le au pe au. Pe a o lava le li e na. Lutia lo mātou whaiva. Lutia lo mātou wola. I whainga le whili mana au. Ai maise le li I o whainga tāma popo ngāo le ala. Ta mā o mātou talitonu. O lau a fio lava le li e. O lo e tū lava I matangi olo. Ma tau tai le sā o le nei. E ka le sia. Tai o manuia le whaao ngā luenga. Ta mātou ina ma le tina. Whea ngai la ua manisio fuafuanga. Whaale mtanga luenga. Whaafitai o lo manuia fo I le nofo alo. Tai au manuia ai nisio lau au whainga luenga pa ia. E o lava foi. Sunga I ti a kono. Po tu toa o ngā luenga. Nisi foi o tina malolo. Mai le ngā luenga sa ngā pāti ai. Ta māma tina mātutua tupulanga tala vau se ia o lava I whanau iti. O le vi inga le atua wa mātou osi atu I lawa fio. Ia vi oi ta mā. Ia vi loa lofa malo wanga le lei. Whaafitai te le lava. Mea uma lava me sili wa e whaia. Ma e sao nia molo mātou ola le li ie. Ta mā whaafitai.
ono ngaluenga lo nganga pa ia lo matou fesoasoani sili. Tau tōlua ina lo matou vai ma le whatauwa. Fesoasoani ia i matou teime taunga le mua ai, ma teime le taunga le mua ai. Whaafitai fo ia ua fionga pa ia, launga ina ua auna le li ia. A wala mai ei tala o lo lofa, tala i lo wha o la tanga, tala i lo malo le li ia. Ale whaafitai si silia lau whanau whaatutua Yesu ke riso, ma le taulanga whaola na ia saunia, e ala i lona ola na sasaa mai. Ma liu lunga le saa tauro toi tu manu malo ma le oti, ma le tuunga mau. Ma vi ia la wo fio, ma tu mau ya te oele vi inga i whaava vau. Sa o ale si ai se selo na lima le li ie. O i mātou o se whanau anga sala i o luma. Fe se e tai soolo mātou ola le li ie. I whainga le fili mana au mwhao so songa. Tu ina naunga o le nei o langa. Ai le ngata i leo le tamau a inga le li ie. Wei tu ina mai a i mātou. Wha sili ina le o mātou loto. Le ngata i lea le tua. Le poto ma le ata mai wei tu ina mai. Ta māua wha sili ina ia i mātou. Na wha ngalo le i mātou la o fio. Mātou tau ma mao ma oe le atua. Lo mātou ola wa se e tua pei lavo le ula le li ie se e tua. Fe toso ina lo mātou ola yaso uma. Taimi uma le li ie. Ta mā whai unga na e tuina mai. Awa whai lava o mātou loto. Mea mātou te mana na o ai. Nea li ie se alofa. Mātou whātou ese atu. Whātou ese atu lo nu lotu le li ie. Iau luma le neitu la. A vea ia le maliu o lo mātou li whaolo Yesu ke riso. Ma le taulanga na ia saunia. E ma ngalo ai mātou. Se teimi o mua le li ie a mātou tango fia. Le whaatusa o le tino na tui momoina i lungo le sa tauro. Ma le whaatusa o le toto na whaamalingi ina. A o ina mātua ai mawheinu. Ia mā ngalo mātou se ma leu uma le li ie. A ia mātou i loa ai o na ola salamo. A mai se loto salamo ia i mātou lau whanau te mā. A mai se loto matala ia i mātou wa o ina pe i mātou e loa nganga. Ia mātou loa maata ma mai le tua. Ia maua e mātou le loto wha mangalo. Loto whetausi ai. Ma le loto atu i la o fio. Ta māua mātou wala au i o luma. O e sila fia le li ie. Me ngaluenga whea ngai marau. Au tia kono le li ie le neitai au. Ta pena ina le li ie o lau e ka le sia. A sia le ai tu ma le tu. Ta mā. O le vi inga i la o fio ta mā. O le wha fitai ma le wha manu e sila fia. Mana tua i pea lo mātu ta mātou ina ma le tina. Ma langa atu le nai tu o le atunu. Wha taunu ina fuafuanga. Wha tātitia. Alau ma tā ngaluenga ta mā i lunga. Lo lofa ma lo wanga le leia te la ua. Leo ina. Taita ina. Ia maua le tau whama ia te oe la ua. Maua le loto unu sai. Maua le loto matala. Maua le tamau a inga i le mawhau le lei. Ma le malosi le tino. Toi fo i mai le tua le manuia. Taita ina le nei e ka le sia. E tu sai ma lo fina ngalo. Wha manuia le nofo a alo ma le tapua inga tama. Le mātou ta talo i fuafuanga mwha moenga. A ale atina e o le nei e ka le sia le tu i fafo. So soani le taitai fono. So soani lana laulau a fono. So soani ti a kono. I mafutanga atina. Le mafutanga. Le au talavou. E o lava fo i whana witi le li ie. Le au fai pese. Ta mā. Ia maua i lato umalo wanganga. Wha manuia la wo fio lo lato wola tautua. Lo lato wola. Ofo ina atu mo oe le li ie.
soani la wo fio yala uma. Leli ie, wai nisi fo yo le nei e kalesia. Fa penao na maua fa tafa ngase o le nei o langa. Pa i ane, pa i fo i ailo au fa aola mau au fa malolo. O ai fo i nisi o le nei e kalesia o lo ilunga yala, ma langa mai ma toi fo i mai fanua ma no foanga. Ma langa ma lawo fio le li ie fo i mai ma le manuia. A o le vi inga fo i atu i lawo fio le atua. Ma tu tatalo le li ie i o luma. We sila fia le lalolangi pua ngatia. Le lalolangi fetawai. Le lalolangi wa ma sofa talu le tangata a ngasala le li ie. Ia lofa le atua. Wai lava o fia maua au la vea i faola. Pa ia ne ai lo au faola. Pa ia ne ai lo au sosoani. Pa ia ne ai le atua. Lo au file mua taita ina ai le atua. Malanga le malimo le oti le lie o matou whaalongo ina pea. A fia ai o matou a inga o wo mai pele ma au me mamai. E o lava fo i tutono le nei e kalesia. Le li ie se alofa wha maise. Wha mawhana whana. I tū te tele mai tū taulangi. E o lava i a inga wo mai pele ma au me mamai. Ia i ai le wha maisenga la o fio le li ie. Ta maafa manuia le nei atunu o mātou au mawai. Taita ina le li ie taitai. Taitai o le malo. Taitai o le atunu. E o lava i e kalesia maainga. Ia taita ina me o malava i le alofa ma le tu noa o oelo mātou atua. Mana tua si o mātou atunu pele. Samoa le li ie. Na yo mātou ta māma tina o lo. Tu i mai le muni papanga. Ma po le fala ma feuli muni la. Leli ie se alofa. Fa manuia la wo fio. So soani lo wanganga leli ie. Ma taita ina i latu uma lava. E lo wanganga le atua. E o lava i taita i o le malo. Ma whana witi leli ie. Ia wha manuia la wo fio. Leli ie wa mātou tatalo i o luma le atua. A mātou whaalongo au e wheta lai mai e ala le whātau waa o lau au auna. Wha mana ina lau upu fola le atua. Maua ni anganga se tele. A e ala o fio malo malo. Ia lea le atua le tatalo. Whātasi ai ma tatalo lilo. Tatalo lele oa i loto ma anganga o lau whanau. Sila fia a whaia wala ma yeiso mātou manuia. Ia lofa fua i tusa o lofa fua. Ma lofa muti vale. Ai aua lava nei whaia ma lo mātou wola whātau anau. Mātou fia tatalo whātasi leli ie. Le tatalo na e awa o inai mātou. Lo mātou ta mā o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mailo mālo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peio na whaia le langi. Ie fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e tau ma le aso. Ie wha mā ngalo i a te mātou i a mātou ang sala. Mātou wha mā ngalo i nātu i e uanga le anga mai a te mātou. Awa fo i e teita ina i mātou i tofu tufonga. Ai e la vea i ai mātou. Awa e au le mā loma le mana. A toa ma le vi inga e whāwhawau lava. Amen.
le atatou toi pepese atu I le atua I le pese se lau se fulu le vi inga o le atua. Faitawino le tuspa ia. Tusi mo I tātou le ni tai ao salamo. Lau salamo e tolu se fulu ma le wha. Tolu se fulu ma le wha le salamo le a tātou faitau. Pea wai mai le whai upu mo mua se a whangata mai le se fulu. Our reading for today, book of Psalm 34. We shall read responsively from verse 1 to 10. Salamo, tolu se fulu ma le wha, vai pumo mua se a whangata mai le whai po se fulu. O le salamo a tā vita, ina ua whaatanga mio valea o ia I lumo api maleko. O na tuli ai lea o ia I te ia. O na alu e se ai lea o ia. Whafonga maia I a fionga pa ia lo tātou atua. O te whaafetai lea li ia Saumaleato, e lea au noa na vi inga I lo ngutu. Ia o tau whaanene atu I lea li I whaatasi mau, mai a tātou vivi I whaatasi lona suafa. Na lātou wawa ai atu ia te ia, na wha oli ina lea I lātou, e le mafo I o lātou mata.
E tō la wapi le angelu o le li. E sio mia ai o e mātatau ia te ia. E la vea i foi o ia ia te i latou. Ma le whai upu e iwa ma le se fulu. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul makes it boast in the Lord. Let the humble hear and be glad. Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. I sought the Lord, and he answered me, and delivered me from all my fears. Look to him and be radiant, so your faces shall never be ashamed. This poor soul cried and was heard by the Lord and was saved from every trouble. The angel of the Lord encamps around those who fear him and delivers them. Oh, taste and see that the Lord is good. Happy are those who take refuge in him. Pamanuia te le maile atua o tātou whaanongolongo I nisi o ana fionga paia. Tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau. Amen. O le taimin nei. Taimin nei o le atu ina atu le avanoa. Le asafo le nei o le asa o le whaafowina. Le asa le nei o le avanoa le atu ina atu. Mo le mau o le tātou whaafowina. O le mafutanga tama. O le mafutanga tama. A o le mafutanga fo tama. O lea o le alatou whaitawina le tātou whiangainga fou. Le tusi le nā o lo ye le whiangainga fou. Le ngā luenga ma tā upo se fulu. Ia, whai upo e whā se fulu ma le whā. Ia, tau awa noa lea le mafutanga o tama. Ia, ua vai ua mai sori ta mā o to rua ta itai. Ia, e rea mataina tātou whamoemoe, e si amatau tātou pese lea, ia o mai e ruma ta mā, tū mea ta mā, mene te a peos ta mā, pōpō mai lo lima, ia masu mai ruma si tātou pese. Watu lava ngon mato taitai, ia ona watu leo le mato pese a matai mato fa moe moe, ia mfa solo atoen mato kampani ala tama mo le nei aso. Tulo na ia le tol tas pa ia le atua. Le atua tama le alo ma le angang pa ia.
Ia tu mau atu I lau whiro lava vi inga e whawawau. Tulau na fo I wha lau tau pe pa I o sao ninga su mai ma tala mai o au. Ia e se tau whai atu le mawhtanga tama. Tu sa fo I ma tu langa o le nei aso. Au le I tau whai atua sa mātou whamtalanga. Ia e au lava na mātou whawhawina. Na mātou mawhtanga ma no mātou atua. No I mātou o tamā o ulu o ainga, o ulu o e kālesia. O matuasiri musa I mātou na leanga whaia. O Malepeai. O mātou le whamaoni o mātou tofi matiute. O I mātou o taitai o le kālesia ma ainga. Mea lea, ia o le tau whai atu sa mātou whātou e senga I le atua. Ia, o le maua, whengaima, kampani tama, whaautuina, o le anganga pa ia o le atua, mafuta mai e whaavavau. Le anganga pa ia o le atua, e mafuta mai e whaavavau. Ia e tolu ni mau, lasi tau whai atu I e le mawhtanga tama, se whamole mole lau mai mau e tolu, e lupo whamole mole. Mātai e tolu, whaipusfuruono. Mau mua mua, Mātai e tolu, whaipusfuruono. A maua whaitau ia. Mātai e tolu, whaipusfuruono. Mātai e tolu, whaipusfuruono. Tō anga whaitau tus pai e tama. Ia. Ia, o le manga mua na, o le anganga pa ia, o le atua, o mafuta mai mai tātou i aso upa. mangano na lua whamole mole. Mangalonga lua, luka tolu, whai upe luas fulu lua. Luka tolu, whai upe luas fulu lua. Luka tolu, whai upe luas fulu lua a maua whai tau I a. Ia manga mulmuli. Manga mulmuli, o le nganga pa ia, o le tātou la vea I pua ngā umma o le ola nei. Ngā luenga se fulu. Ngā luenga se fulu. Whai upe fast food mar wha, whangata mai fast food mar valu. Ngā luenga se fulu.
Wha e o whaas ma valu. A moa whaitau. A fia I fore ngang pa ia ia te ila tō malava o e o wha longo le upu. Wha ofo lea o e na peritombo ina o e wha tutua. O e na o maimpe teru. Na ua li ningi ifo inu ese le alofa le ngang pa ia. Wā wala tō whanonga atu ia te ila tō. Tala mai ngana ises. Ma vivi I atu I le atua. Whai atu leo Peteru. E mawhai e se tasi ona wawao I le vai. Na ia papti soina ai tātou nei. O e wa maua le ngang pa ia. Whai atu foi o ia papti soina I la tō le swafo le li. Ai o leo I la tō ia te ia I la tō nofo ma ia I nei aso. O le angang pa ia, o le tātou fisoaso ansili. O le angang pa ia, tātou te mawhai ai mea uma. I le fōfō ino le tala leia le atua. Ai maina usu ngawharo nā anganga pa ia I a Maori o le taupou. Soifua mai ele li whaolo Yesu. Yesu le na usu ngawha I le tātauro. Le mo wai whaortanga lea. Whaorai nei oe ma. Le papesino Yesu e Ioane le vai o Iultana. Nā fio I whaile anganga pa ia wha pepe. Iono lunga ma whetalai mai. Ro watali I pele le nā. Io tō waro lofa I ate ia. Ma ea, ona ave le anganga pa ia le li o Yesu I le vau. Ina ia whaoso so ina le tia polo. Fast food wao e fast food po. Le aise ai, le aise inu. Lupu moni e le aise si e soifua maola. Nia soi fast food e le tau mawha e le inu. Ao le na soifua e le li. Aise. Ua tumu e le anganga pa ia. A le na feta lai le li I tia polo. Mele na me aia e o lali tangata. Awa fionga uma. Mai le fafonga o le atua. Ino soifua manu maa lor ki a riso. O le atua ia fio I le langi. Na ia polo a I ona so awa lava. Awa lava na I o tautu ua Yerusalema. Se ia au ina ifo le angang pa ia. Fase fulu aso tau. Fata tali lau so. Mata talo. A lele na ifo le angang pa ia. A fa pepe o la tō lunga. Na ngana mai ngana ese. Ia o fiai. E tātou te le ma whai asa mea. E au noma le anganga pa ia. Tātou te ma whai mea uma. Whatasi mai. O le anganga pa ia o le atua. Ia se tau mawhainga vai na ta mā. Ia nei tai au. Ai a la wha umatu. Na mātou mau. Ina mātou pese.
soifua manuia le awhia, soifua lau le lau songa taitai. Ia soifua manuia mawhitanga tamā, whawhitai. Ya. Ya, ili whātau wā, mōli atoile nganga whaafitai, I nei o tātou tamā uma ia o whoina i o tātou whanauiti, e peo na tau sila ma whaafonga mai ei, le nei tai au, ia whaamanuia pea le atua I le ngā luenga o whiangai mautou. O le launga I le suafa o le tamā, le alo ma le anganga paia. Amene. Mau ole matua ma le tusi lea sa tātou whaalongolongo iai. Vai o yelo tus paia o te manao ia te oe te tala. Tala le salamo nai tolus full man wha. O no le launga e luatu ai lunga le salamo. A o le whai upo e valu. Lea o le a whai mau tātou matua e whapea. I nā tofo ia o tau. Ma ia o tau I loa e le lei le ali. A mu ia lava le tangata. E le whātua ia te ia. I nā tofo ia o tau. Ma ia o tau I loa e le lei le ali. A mu ia lava le tangata o le whātua ia te ia. Oh, taste and see that the Lord is good. Happy are those who take refuge in Him. E lua upu tāua nai matua. Taste and see. Tofo mawai. O le manatu au tu o le neitai au. How do you enjoy God? E whaape whea ona e oli I le ali. How do you enjoy God? E whaape whea ona e fia I le ali. Ia e pio se fesili le tātou au tu. Ai a umale le launga. Ia wa tau ana tali le fesili. How do you enjoy God? Is an enjoyment of God. Ia se tasia li whaife au tau ua lava. Rick Warren, that Saddleback, he's a co-founder of Saddleback Church in Southern California. He said, we are wired to enjoy God. God wants us to live and worship in gladness, joyfulness, and hope. O lono winga, wa whaawaya e le tua tātou oe mau. Le ala lo tātou matafa ioi le whamai le neari. Enjoy God. Oli I le ali. O le vivi ma whaafetai le ali. Ai whamai le pese tau ta ua lava ua leva lava. Whapea. What is the chief end of man? Man's chief end is to glorify God and enjoy God forever. Yeah? E pe o tātou, auna leo tātou wola. Ole ha. Tātou te vivi le atua. Ma tātou oli le atua. Ma tātou fia I le atua. O e fia I le atua. O e oli le atua. Are you enjoying God? Ia e mantua. E ese me o le taritonu I le atua. Ese me o le fia I le atua. Of course you believe in God. You have faith. O e oli. O e fia.
i le atua. Tari tonu ni toa tele. Ia e leo fia. E olo na luti mai whainga tā o leo langa. Uma a toa le fia. Uma mate le fia. Ao le fesili la, e fesili e le nei tai au. How do you enjoy God? What does it take to enjoy God? What does it take to delight the full of God? Yeah. Tātou ie whai o tātou whanau. Tātou mata le whanau. Pe a aile askulimi. You have seen your kids eating ice cream. What is that tells you? Yeah, te tu lo wa, yeah, e alu, yeah, na to si la fia, e to mai se tu lo. Ah, e te ai mata o la whanau. You've seen the face. E fia. Ata ta mai titi. Ya e fa ya tu se mai lo skuli mi se ta. Ya e alu le atoa. E fa pena ta mai titi. Ah. Mea le na ta o le enjoyment. Mea le na e ta o le odi. Ya tu mai na le fa tua. E fa pena lo odi. O lo fa tua. E fa pena lo odi. I lo fa tua. Ole tusi lea sa tātou whaanongolongo iei. Sa lamo le Doris fulu malefa. Let me say a little bit of background o le tusi. Le amatanga nana o whaitau atoe. O le sola ese o tā vita mai a saulo. Umana whasio tie tā vita koriata. Fo i le nu. Alalanga ia tama whawhinio o Jerusalem o Lealitala. Whai mei wa whasi o tie saulo le toa afe. Ai ata vita. Wa whasi o tie ta vita le se fulu o afe. Fie tangata ia ta vita. A o le ale mea wa tupu ia saulo. Ti ngā le loto. Ti ngā le loto saulo. Whai ngā wō ta vita mai o nā tana. Ita le tamā. O na wa mawhana le whai ngā wō. A le atali ima ma le tupu o ta vita. Tau mawhai leo o saulo e whasioti a ta vita. David fled from Saul. Samuelu mo mua alem tau pe lua tasi. Fai tau iai. O le tala le na. Lea na tusi e loe ta vita le. Salamo le tolus fulu malefa. Samuelu mo mua mata upu e lua se fulu maletasi. Tala atoa le na. Sola loa ta vita. Mai lumo o saulo. Isaiah, fefe. There's two things that in the mind of David. A maua e saulo. A le fasioti. Ia wa tu ul falpui. Sola lea o ta vita. Alu di sola anga ta vita. So imagine yourself. Tato umalamba. Ai sola mai. Ile whainga ta. O se isi tangata. Whawhitai ai le atua e le o whapenai tātou. Tuu lau tangata i atu nuu nei. Tunu e mamau in the Middle East. Put yourself in there. Imagine if a little sheep, someone in that country was trying to kill you or put you in prison. And then you start fleeing, run away.
tala atoa na o tusi lea. Sola leo tā vita. Ona tusi le tā vita le tusi lea. Salamo e tolu se fulu malefa. E sola, e fefe, e pala ai, a lefa me o te vivi le atua. O te whawhe tai le atua. O te tofo, ma ova ai, I whaalinga ma mana na whai e le atua I a te ia. How do you enjoy God in the midst of struggle? In the midst of any situation that have occurred in your life. Whapewhia. Whapewhia ona e oli. Ma fia I le atua. Pe a whai o lo tuli loa o e le fili. Pe a whai o lo tau ma whai seisi. E wha o le oti a te oi. There's 4 possible ways that to enjoy God. That's what I want you to open your Bible and follow through. Manatu mo mua. Le nale fa yupu mo mua e fa pea. O te fa fetai le ali. Yaso umalama. Ele au no ona vi inga I lo ngutu. First, to enjoy God, to exercise the power of human will. The freedom, the human will that God give it to you. Yelo tato saulo tonga, memonia na. Yele saulo tonga, ole mea lofa na matu ele tua ya te oema. The human will, the freedom that God gives you and me. God wants you to exercise that. O le mana o le tua, e te Ailao, e to tonu, le saulo tonga na vatu ya te oi. Le mea lofa na o le tua, na vatu ya te oi. Lea foi na ave ya ta vita. Afe mai a ta vita le foi buna mo. O te whawhetai ai le atua. O te watu le vi inga ia te ia. Whaiunga nā tā vita. Whaiunga le nā tā vita. That is his choice. Give God praise. Ailao choice. Ale freedom will. Nana tua tuele atua ia te oe. Pea o. Ina turi loa oe e le fili. E te whawhetai le atua. Pe wangalo lava. Mo mua nā. Ina ia tau ma whai tātou. Le whai unga. Le mea lofa. Na tū ina atu ele atua. Aua nei whaangalo ina. Aua nei o tātou whaangalo ina. Lona lua. Ole oli le atua. Ole o mai whātasi. Ole oli le atua. Ole o mai whātasi. To enjoy God is to come together. Join together. Lea tātou te whaia I aso sā umalama. It's a sense of the communal living. It's a community. Nā le whai upo e tolu. Wama ai e le whai upo e tolu whapea. Io tau wha ne atu lea li whātasi maa. Ma io tau vivi whātasi I lona suafa. The word is together. Together. Whapewhia nei fia I le tua alea. Lea tātou te moli mau ina pea I lea sā. Tātou te o mai whātasi. O lisi lea purpose a lea tua ia te oema. We have to be relational because God is relational. Fe so o tai whātasi tangata. Mele na manatu wai tā vita. E ui lama na sola tā vita. Mai a saulo.
Ai na toe fo ia ta vita. Na toe fo i ta vita o na tau mawhai leo ta vita. Toe wha mau popo mai le nu. Si i wha tasi le wha whitai le atua. Wha mau popo mai le nu. Leo wa mata o na ta ape ape. That's what David's trying to do. Bring everybody in together. Tau tātou le football le haro up. Let's talk about it. Let's share. Nāle mene tu. Manatu e tolu. Ole oli le atua. Ole feso o tai atu le atua. Tala noa I le atua. To enjoy God is to communicate with God. Another word is the process of conversation. How would you communicate your God? But you can see God. O tatu vava ai le atua. Pe fa pe I tino le atua. Ma fo lingo le atua. Le ai lava sisi o le nei o langa. Wava ai le atua. Le ai lava sisi. Ai fa mai alo tato li I faolo Yesu Kiriso. Au tova ai mai a te au. Eu tova ai tama. Fa mai le fai upe fa. Na ou sa ili atu I le li. O na tali mai ai leo o ia ia te au. Mana lavea ina ai mea uma na ou fefe ai. I stop the Lord and the Lord answer me. Sa ili. Tautala. Tala noa I le atua whapewhea. Tuli vai te mi uma. Tatalo I le atua. Whaunga so o lava I tono le malo upune o le meditate. How would you meditate? How do you communicate to God? Meditate. How do you meditate God, to God? How? Ia, te leo tātou kirisiano le tatalo. Ai se tasi o wo whaifi au. Ao na mata wo I lungo le waa. Ngei teimo le aso e alu nofo I lumo le tau mua le waa. Nofo ia. Pe lua I tu lao nofo ai. Fai tau lana tusi. Nofo. Fai tau tusi. Si aso fesiri atu ai. Ali. Nana me te alu I lumo le tau mua le waa ama. Mene alia lo tala noi le atua. Lo te meditate. I have a conversation with God. I whape fia tātou. Wei tala noi le atua. I whape fia fo I ona I tala noi le atua. Ia male manatu lai e wha. O le ala u tau mawhai e tu wha tasi manatu e lua. Le nae maua le matua le an tātou whai tawina. Tofo mava ai. Taste and see. Those are the one of the, 5 senses? What are the 5 senses of a human being? Louder? Anyone? All right, good. Taste. Tofo iai. Yeah. A tātou tanga I o tātou whanau ai le pizza. Yeah. Fia. Io. Fia. Oli. Tātou tanga I o tātou whanau ai tau mawhale askurimi. Oli. Al whalongona le tamititi. Ne whatusa I e tā vita. Mai e te tofo iai to tonu. E te alu iai to tonu. Na e langona lea. Ia whapeala na o lou whai tau. Mai e sau le lotu mai whaalongo. Ai te le tofu iai to tonu. E te le langona ina. You will never understand pia whai e te le tofu iai to tonu.
ai o le askulimi o le tamaitisi sei tulou. Ai whapena. Whapena le awhionga le. Whapena le mele mna o tā vita. Mai e te ai. Ne ngata o le tofo iei. E ai o mata. Whape whio na e ai iei. Not just see your face, but also. Mai whai poe waru. Tofo iei o tau. Mai o tau I loa e le leile ali. Amu ia lava le tangata. Whātua ia te ia. And joy, God, is to taste and see the Lord is good. Ana ole tua le ni tai au. Tala leina mo I tātou. E le tau mate. E le to e pō mala e le mau whalawe lave. Mau whawhita udi. Whea ngai ei tātou. Le aso ma le aso. Ai wha mai tāwita. Nean wha mai tāwita e tusile ta. Tofo iai. Alu iai e pupula iai. Ai iai. Ona e loa lea. O lo o soifua pea le atua. Le lofa o le atua lea na whaadia. Lea na au mai eilo na tari pele tō tasi. Lea o le a tātou wha manatuina. Lona maliu. Le tino ma le toto. Tātou wa ai iai. Tātou tofo iai. Na tātou ilo lea. Ti ngā ian savalia o lo tātou ori. Amen. O le a tātou toe pepese atu I le atua I le pese se lau valu se fulu. Se lau valu se fulu le pese o le a tātou pepese ai.
O le suanga pa ia lo tātou ali. A wāua whaapea lava o nā lofa mai o le atua I le lalolanga. O ia au mai eilo nā tari I pele tō tasi. Na ia le whano se tasi e whaatuatua ia te ia. A ia maua le ola whaamavau. O le ali I fo ina whetalai. O a avenga ma mafa o tau a moa. O ia lava e mālolo ai. Se o tātou te talo. Niu alo mai au fonga alofa le li ie I lau whanau. A o mātou whaalata atu le tua le nei tū la. Whaataunu ina. Le sakala meta pa ia. Na e tu ina mai lau au so. E o mai lava I o mātou tangata. Ta mā fio mai. Anganga pa ia tau tōlua ina o mātou tangata. Mātou whaia le nei sakala meta. Mole vi inga o la o fio. Ai leo I mātou. Ono Yesu ke riso o mātou ole ma wala awa tuai. Āmene. Mai o lea lava pō na whaalata I nai lo tātou ori. Na ia tango ai le a reto. Whaafetai. Ma tofi. Ma si itia I o lātou numa. Ma ia whaapea atu. O lo tino lea. Le a reto le ola. O tu I momoina. Ai a o tātou wangasala. Ia tātou whaia le nei mea ma whaamantunga I ati. O umona lātou a ai. Ona ia si itia lea o le ipu. O le whenga inga fōu I lona toto. Ma ia whaapea atu. O lo toto lea. Ua whaamalingi ina. Mo outou. Ia outou whaia lea mea. Ma whaamantunga ia te ia. Wao asa uma. Tātou te ai ei ma whiinu. Le neipu. E mana tua I pea o ia. Se ia toia fio mai. Ai na mō mua na lātou whaafetai. Mole a reto. Male waina. Sunga tia kono ia moa. Ole ana ia whaafetai mole a reto. Male susunga tia kono ia vai. Nana ia whaia le whaafetai mole waina. Tātou te tala. Whaftairo lofu malawana lei. Whaftairo pule tōma lo pule whasoi fua. Leo au whanga poto lau whanau. Talu ifu nei malu nei tai au. Iri manuia, malosi whawhawina mai lau fio. Whaftairo o mea lofu e tele. Ma mea lei umawe e whai o moi mātou e whanau. Whaftairo manu tuspa iu. Whai mata I ala I mātou e wanga tamu whai. Tai mo le nganga pa ia lo musu mai pea ma fasino mai e mato me se tau mato faia ma au wale tau mato sai tau mato fatai si no lo alo pele o Yesu Cristo mato di fa mato fasana ne sa to tanto pa ia ina au ina Yesu no so mato fatai ia mo ne a reto fa tu tino Yesu
Manuia le tau aveina o le whātusa o le tino o le tātou li. Manuia ngā nuenga. A tau a ao le whātusa o le tino o le tātou li. Ta lia loa ma le anga tai. Tau aveina o le whātusa o le toto o le tātou li. Manuia ngā nuenga. A tau a ao le whātusa o le toto o le tātou li. Pātali se o tātou talia ina whātasi.
e ka le sia pa i ae o le nei tua. O le whātusa o lo tātou na whaamani. Tau mawhai i ai na ngā whātata. Ele alofa o Yesu o amaliu talu itane e mawa iau le manui i ele mata ua lea le fola lea ele ma fola lea lea lo fatele o Yesu ele mata uale awele puanga awele sasamaleta e ola iau le pangota ele mata ualea ele ma fola lea ele ma fola lea lea lo te umailo fautua ilunga o atomo ailo lotone ele mata ualea ele ma fola lea fola lea lea lo fatele o Yesu ele ta ua lea le file muaya aule va moe ua fia o amawai mai ai loani ele mata ua lea ele ma fola lea ele ma fola lea fatele o Yesu ele mata ualea o le kalesia le nei taeao a mataina foi le nei masina ma le nei vaiasu lo tātou talisua whātasi mo lo tātou ali ma matu ia te ia le vi inga ai aua lava ni o tātou. Tūlai mai.
Ele alofa o Yesu. Ele mata ualea ele mafola fola lea. Ele mafola fola lea. Lea lo fatele o su. Ele mata lea ele mafola fola lea. Ele mafola fola lea. Lea lo fatele o Yesu. Ele mata ualea. Half time mo nga luenga. Half time lava mole tam. Tatu tam. Half time le tua. Fai wina nga luenga la o nei de ie. Ai vai mfata vai matou fa tu mo na wo fio le ie fa manuia lo na tu ola tau tua mo le ola o foi na tu mo na wo fio. Ie nei au fia le ie manuia ia matou umala. So fa Yesu. Amen. O le atato fai o le nei saunina in pese se lau fa se fulu ma le valu. Se lau fa se fulu ma le valu pese.
fo ngā lofa le li ie, whaitauranga na whanau. Tupe, Saumaleato wola, o fuina, whaitauranga ai le ie la o fio, ai ale atina are o la ngāre. Se lofa wha manuia mkapa ia, ai le wha tusa lia le li ie, le taulanga tele na e saunia e ala i lo li whaola Yesu. Mane me lofa fua i fua e ala i lo nganga pa ia. Ta mā ta lia mai le ni fua, maua e pele vi inga o la o fio, ao se manuia o la whanau. Ono Yesu o mātou wala o tuai. Amen. Au te manatu alo loma le tayo. Au le pisi foi le ngalo fasolo. Wa maka ngofier ka au mele asu. Longa la ia le kamale alo mele ngang pa ia. E se maka ngofia akeli. Le lofa leo le li. O mai le lei o ia. Niki wa peseka he umalasa. God is good. God is good, church. All the time. God is good. All the time. Se do fi fia ye le me fo for ia. God is good. Yo tofo. Ma yo to loa le lei o ia. Ele lei le li. Taimi uma. Ele lei le li. Taimi uma. Si la ia le vinga mal fa tai le tua. Wa le nei tai au matango fie. Le ua fa fonga le tatu lotu le fe au taua. Mana vaina lana wauna. Sunga le chaplain. Ia ua vea matatu tai le nei aso. Ia langa leo le tua. Na fa fonganga Samoa tupu me. Fai un tatu sotai nungo. Pea ulea. Ia ala sotai inga le nei vai tau. Ma ua le to tele o lau whai ngā luenga. Anu pa ia le atunu ia o mawhai ona tātou whai tāpo inga whātasi. Lea fo iala. Ma tango fia leo le tua e lau tele. Tātou whsotai e mo tātou usoa malo. Anu lau tele o le atunu. Ia wale vinga mat whaaftai le tua. I lo nā lofa mlo nā ngalei. Tu mau le ati ia le vinga. Nei maso uma e whaavavau. E liu stau talanga, e lau sunga le taitai. Whamalo whai whaiwa, lau sunga le chaplain. Te leia, tu tonoa lau sunga, ea, whaavanoa lava le neam no tāua, taitai e le tātou tāpo inga le nei aso. Whamalo susue, anga leile tua i whiau matiute, whale malo, ea le ngata e leo le tautuoina le kālesia, ea, ea le uforfola, te pena ina e wale nei aso, whamalo whaatai, whaoloi ni pēlau sunga, ia wale ngā ruenga whenga iai, ia mese tute whale malo, pui le tua, whaiwa whenga iai, anga leile tua lau sunga, whaiwhi au. Whoflanga mō tātou tamā, ia tau sanga mai, ia tātou mafuta pia mai ale sauninga, tamā malo tama uma whamole one eisi se alu whale, fie maua se tātou whasoa, ia pia mai ale sauninga, anga leile tua le tātou nu, fuwhanga toi, whaftai. Ua whamalo whafkai aku fwoi. In wanganga masango nganga lau whionga ki a Congregational. Ia kalikongo lea le koe whasilia se leo. Ai kula i aku mat whaaloalo. O kanga maasangi lava o lau inga kako fwoi. Ai le lau inga kako fwoi il senge. O nis fwoi o la whonga po fwoi fwoi sa whao mai lau o le tatu
E le si manuia laulawa fonga e mesi foi komiti o Hawaii ai mato te talo fatasi le atu tolo tasi pa ia wao I lava e pule whamanguianga pape nā foi na kalawhai ko alangi a vele leo vai mal whakawaa whai mafonga ka mun moli laulau e mesi foi komiti o Hawaii e whaleo koe le ngā whaftaitele maluta ko ia kalisia pape foi uso malo pa ila tunu mo whainda tu whaitapu inga whatasi ia wal kako Hawaii ni tai au ka winga lofa le tua ko whakumkumu meo ko whangawawina ia wal ko mga kuile kua manginga luenga lo kako whenga iai ia o se kalaku le kusai ma kako Hawaii ni tai au manuia tele lau sunga tofi pape foi faltua man nofo alo manuia tatu e kalisia man tatu nu loku whaftai Misera au asafo mo le fongaina o viinga o le atua o leu te tangatanga e atu nei le o le tini lea mai le toina o le aso luas fuluono o le masina muni o le aso sa muni o le whainga me ia tau ta whai oi lau whai pese wha malosi mo viinga o le atua ia o le sa muni o me le whainga me wha manuia le atua o le tau ngā luenga o ai le malosi le tino ia fonga lei ai ia fonga ino vi ingo le tua wa fitai fo I sunga I tia kono lo ngafa tau lima ina le matango fio le o teu o le neitai au ma naia vi ia le tua fa manuia le tua ngā luenga mai se fo I le ngā fa fitai sunga I tia kono na lufilufina le tino ma le fa tuso le tino ma le totoro tātou li ia fa fitai mo to ngā luenga ia meise ngā luenga o lo whengai I pea I le asinga o le tātou nu I le tai ao ma le tai ao e meise aso malava moni atu le ngā fa fitai kai tai tia kono mo le pa manuianga ia meise le tautupe manuianga mo lo fa tauwa ia e le tau mateina ma to fa manuianga ia fa fitai tele lava fa fitai ia manuia fo inga luenga o lo whengai mo tau tātou tapu ia le whengai e toina tina ia mese fuafuanga wha le mtanga luenga e lana whenau ngā ina ia tātou tapua I foi nu ta māma tua tina malolo ia mese niso o tātou ainga ia lewa ama fai u tau fai le nei tau sanga ia o le viinga fa fo I le tua ia ia sina fa silinga le tau no mai nei ia mai le tau maftanga tina ia e fia mo tempo po tolu minute pe a vai wina le sauninga I le nei tai au na tātou tatalo fa manuia uma le ngā luenga a lau whanau le atua a mātou I oi atu I lau fio na te wha ato toina. Ma wha tupu tele ina le li e lo ma malu ma lo siri ese I o mātou loto. A o mātou wala au atu I lau fio tu mau mai, lo o lofa tu noa le li e lunga ia I mātou lava. Le lofa o oe Yesu ke riso lo mātou li taita ina I pea lo mātou wola. Mafutaina pea I mātou e lou lava nganga pa ia. A mata tu nei se yo le wha vavau lava. Amen.